Hola amigos de YouTube, en este tutorial les voy a dar un pack de efectos de sonido. Para esto, después de descargarlo por Mediafire, vamos a darle clic derecho a esto que se llama efectos de sonido by Juandaca 982. Eso es lo que les va a salir, es un archivo RAR y le dan extraer aquí. Se demora un momento, no demora tanto, ahí ya casi. Aquí entramos y aquí están todos nuestros efectos. Aquí hay unos de disparos, bombas. Bueno, son muchos efectos, espero les gusten y por favor denle me gusta al video y suscríbanse. Gracias.